«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Род. Арыу. Башкирский род. Башҡорт арыуы. Башкирский род. Башҡорт арыуы. Создание бренда «Транспорт Башкортостана» в стиле символа башкирских родов обошлось в 3 миллиона рублей. Башҡортостан транспорты брендын башҡорт ырыуҙары тамғалары менән стилләштереп булдырыуы 3 миллионға баҫҡан. Создание бренда «Транспорт Башкортостана» в стиле символа башкирских родов обошлось в 3 миллиона рублей. Башҡортостан транспорты брендын башҡорт ырыуҙары тамғалары менән стилләштереп булдырыуы 3 миллионға баҫҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».